Tusongeane. Yeah, kwa majina mimi naitwa Richard Nyamweno Ongeri, hapa ndio nyumbani, hapa ndio mahali nimezaliwa. Hizi nyumba ni za ndugu yangu yule mwenye amekamatwa ako kwa upande ya Kodiaga. So ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi ndio tumepata ripoti kwamba kuna kijana ameua msichana kwa nyumba hii mahali wamekomboa, lakini kijana mwenyewe ametoka upande wa Hispania. Msichana ndio anaishi hapa hivi, ni mwanafunzi one of the institutions in Kisii here. So vile tumepata ripoti tukakimbia, tukapata amejifungia kwa nyumba, tukampembeleza afungue, akakataa. So ndio tumeita reinforcement kutoka Kisii police station. Before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT, ndio wamefamia hiyo nyumba, wamefungua, wakamtoa nje, wakamchapa. Vile wamemweka nje, ndio askari wamekuja, ndio wamekuja kusaidia yeye. Huyo kijana sasa ako wapi? Kijana amepelekwa na polisi, Wapi? Hospitali ama hatujui mahali amepelekwa, but ameingizwa gari ya polisi, amepelekwa kwenda upande wa town. na msichana alikuja hapa lini? Msichana amekomboa, ame- amekaakaa hapa hivi yeah. Huyu jamaa vile amekuja naonekana, eh, eh, nasikia ameonekana hapa mwendo wa saa 9 saa 10 vile mvua ilikuwa inanyesha, alikuwa amesupasupa hapo kwa compound. So vile ameonekana tu hivyo, walionekana na hiyo msichana eh. Sasa hizo vita zao hatujui zimeanzia wapi, lakini kijana mwenyewe akai hapa. Kijana anakaa upande wa Hispania, mtu anakaa hapa ni msichana, ndiye ame- alikuja akatafuta nyumba akakomboa, ndiye tunajua anakaa tu hapa hivi. Okay. Yeah. Kwa usemaji, mi nasema wakati kuna jambo kwa kijiji, tuko hapa kama wasee wa kijiji na wenye kijiji. Kama kuna shida, kuja mtutafute, sisi ni wenyewe hapa, tunakuja tunakaa, tunasuluhisha hiyo maneno. Kama inakuwa magumu, tunapeleka upande wa polisi. Kwa majina mi naitwa Josephat Barongo Nyambane, hapa ni nyumbani na mi ni afisa wa serikali, nafanya kazi ya serikali, na nilipopata hii habari ilibidi kwamba nifike hapa hivi nijue nini inaendelea hapa. Nimepata kwamba msichana already ashauawa na kijana amepelekwa eh, na maaskari, hatujui kama wako polisi ama hospitali, lakini lile ningeomba ni kwamba wanafunzi ambao wamekuja hapa kusoma, ningeomba wana, wa, wale wazazi ambao wanaishi na hao wanafunzi mahali wamepata nyumba, wao watiifu sana, wao wakichua jinsi huyo mtoto anaishi hapa hivi, na ningeomba kwamba hasa wa, watoto wasichana wapate ushauri kutoka kwa mpangaji ama wale wa, kwa yule mwenye nyumba, ndio jambo lolote likitokea iwe kwamba inajulikana na wale ambao wanaishi, unapata vijana wanaishi wawili kwa nyumba, ma msichana na mvulana, tujaribu kujua kwamba hii ni familia ama ni wanafunzi ambao wamekuja wanaishi hapa pamoja. Ikiwa mwanafunzi umekuja kama mwanafunzi, urudi nyumbani ukiwa mwanafunzi. Ikiwa ni familia, ujulishe mwenye nyumba kwamba wewe umeolewa ama umeoa na unakaa na familia. Na ikiwa kuna mambo ya wana, wasichana na wavulana wamekosana ile kihusiano, naomba ya kwamba waitise sana ushauri kutoka kwa wale watu wakubwa, wasije wakachukua sheria kama hii mwenzetu amechukua na kuwa rafiki yake. So ningeomba kwamba tuwape ushauri. Kwa hapa hivi mnajua ya kwamba katika muda mfupi ambao umepita tumekuwa na visa sana ya kwamba nyumba zinafunjwa, watoto wananyang'anywa masimu na mtu anakuja kwa nyumba mkiwa mmelala anachukua simu, tunashindwa ni usingizi aina gani ambao umelala. Kwa hivyo mtusaidie, na mu- ikiwa mmeshika mwizi ama mtu yeyote ambaye anashukiwa kuwa mwizi, usichukue sheria mkononi mwako kwa kumuua, umpeleke kwa se- serikali. Hiyo serikali ndio itaamua ni hatua gani itachukua. Hiyo ndio ningeomba watu wetu tushirikiane kwa hayo, na wako wawili, jaribu kujua ni nini inaendelea kwa hiyo nyumba. Utaweza pata kuna biashara inafanyika ambayo hatujui. So na, ningeomba mwa- wenye nyumba muangalie sana hilo jambo. Nonche natirimboka gocha maata Marieta, marieta. arieta ng'ana ng'ana ongeri omogaka akorokwa ongeri inche ng'ana natirimboka gocha maata nacha korigia chinyanya na ngocha iga narora abanto bakominyoka gocha mwa mwanyoka abwo bakonacha iga, ngochi kominyoka naigwa ng'a na egento kiabua ng'a pugu, ngochi kominyoka nkonya omosubati gete ogokwana nse aria baria bamenyete ororo ng'a gose omontoooo obetirwe omoyio nyomba igaa. Bono omonto obetirwe omoyio nyomba igaa, nari naminyoka nkorangeria nyamweno ng'a nyamweno motagocha omonto oitirwe nyomba iga motagocha morore. Nkominyoka rende nkorangeria nyamwino, nyamwino bakominyoka gocha na nyatichi gocha rogoro aa. Inche naro aywo narora mbuya mono. Maybe omoiseke onde achete ase enyomba eye. Eh, timanyeti aro, ase eng'encho enyomba neye omomura timanyeti, nabo nyamwino oramanye inche timanyeti. Bono. Ngoteba buna ase amarieta anche igo nkorokwa Josephat Barongo Nyambane, igo nde omokori emeremo bwa eserikari, iga ekero nacha na inche kinde enchera gochia nyomba mwane noyo ere ang'e igaa, nigo naigwa buna amang'ana abeire ase omochie oito igaa, yagera nacha gocha aa. Ekero nacha nanyora buna tayari omoiseke oyo anyare koba agoitwa okure, na omomura oirirwe na abasigari, ntomaeti gose polisi bamoira gose nyagitari. Lakini nare gosaba buna aba aria babwate chinyomba, onye omonto ochire gokomboa enyomba mwao, tema sana, omanye buna na omwanafunzi, onye ocha buna omwanafunzi, abe omwanafunzi, onye nigo acha buna omonto onywomire, gose onywomete, bamenye buna efamilia. Nare gosaba nabari ekere mobwate. Usiana omomura na omoiseke, yaikire buna rigoso riabeire, moborie obosemi, mokoimokia richiiko amaboko aino. Buna bono omomura oyo korwa aria ase arusire are mpaka iga iga, nabo ekora buna kerecha namotare atambe sana, egekoeka ng'a nachencherie ebirengererio enchera, gose nanyore onde okomosemia. Na ekero okonyora omwana amenyete enyomba yaye abamura bamenyete babere nyomba mwao, ebori nase ki abamura bakomenya babere nyomba? Onye nabaiseke nki bakomenyera babere? Twanyorire buna nsa chinde nabo baramenye babere, lakini ebinto bigokorekana nyomba abwo ntomanya. Igo nare kobasaba baria be chinyomba, torigererie sana na nyumba kumi nere etokonye, koreta usalama. Gokorera nare gosaba abanto baito buna, bwango iga twabororire obohalifu bogokorekana iga abana bakoiberwa chisimi, chinyomba chikoigorwa mpaka ekero oraire nyomba enyomba yaigorwa kwaru kwaurwa chisimi koraire nyomba, ntomaeti buna ntorokie echio okorara. Nare gosaba buna nyumba kumi emotokonye. Na komwabwatire omonto, tiga komoita, moire ase eserekari, egere atotebie inki kegenderete. Mbuya mono. Nkorokwa Richard Nyamweno Ongeri, aiga noo nka. Eyarenge chinsa ikomi na ibere iga, twanyora eripoti buna chinyomba chia endugu yago rogoro iga iga okorokwa Evans Nyoka Ongeri, oywo osibire kodiaga amang'ana a murder. Omoiseke naro oyomo oiteirwe ororo, na omomura oyomo orure korwa Isibania. Omobwatire mpaka iga iga. Nario twaminyoka twaika ororo twanyora gesiekerete nyomba, twachia komoebereria igoro bwanga, abanafunsi bacha korwa GIT, nabo bacha kofamia enyomba, bacha goetia okoboko, baigora omorango, ekero baigora, bamosokia isiko, bamoet bamochabire sana, buna bamochaba bamobeka isiko, nario abasigari bacha, bacha gokonya omomura oyio. Omanyete aria abasigari baika bwango, tang'u naende nabo bamokorera isiko aria, lakini omoiseke ere, okure, nore nyomba. Ano tweresire enyomba eye amoitire neyaye neye omoiseke oyo gose neye ejirani yaye. Enyomba neye ejirani, omoiseke oyo iga amaete enyomba ere korwa maate, eywo bono acha komoitera, neye ejirani, omoiseke ba bare bagosoma nere. How long abeire omoiseke oyo? Omoiseke oywo oraberire igaa more than 3 months. Naki aye omomaete? Omoiseke omomaete iga achete akarigia enyomba akaegwa, igo omomaete buna omoiseke ore omuya, tabwati mang'ana ande. Sigo momura tanya gocha amo Momura bono acha. momura tana gocha iga iga, ndere arorokana iga iga. Ekiagera tamenyeti iga iga, momura iga amenyete, iga are omokuria, iga arwa ensemo ya Isibania. Igo ngotebia ama abanafunzi, ekero bachire korigia chinyomba iga iga, ekere batwarire chitofauti, ntore ororo buna baria totenenerete ekenyoro iga iga naende tore abanyene, bacha banyora obosemi korwa ase tore, twabagayana, ekero amang'ana are amakong'u, nabo toko involve even the community policing plus the clan elders, amang'ana aywo twanyakora iga iga. Togotake goita omonto ase amagoko ao. Obwo nabwo obosemi ndarue korwa ase abanto bonsi bamenyete ekenyoro iga iga, tobwatane na eserekari, amang'ana aywo tokonyakora rahisi. Shauri kwake.